I biak Topa in ompihna tuni in ah zong ama thu le late khatvei sinkhawm thei ding ahih manin ah i Topa minthang tawntung ta hen. I thusin ding thulu pen bang hiam cih leh Jesu eite siapipa cih thulu tawh tuni in ah kikum ding hi pen zak nop mahmah ding hi. I sim ding Topa kammal pen koi tak kimu thei hiam cih leh Korin nihna a lian 4 tang 6na kimu thei hi. Khuamial sung pan khuavak tang hen a ci Pasian mah in Jesu maitang a tangsak Pasian vangliatna thu theih nading khuavak ka ngah theih nadingun kote lungsim sungah khuavak hong tangsak hi. I simkhiat Topa kammal Topa in a zah tampi takin a thupha hong piaksak ta hen. Billy Graham a nuntak laitakin ah galkap zato khat a va pai a, tua galkap zato ah galkap khat liam mahmah hi ci. Tua galkap liampa pen nak liam lua mahmah, a diakdiakin ah a khe hi in ah siklupna tungah kikoih in ah a mai pen bel a nuai lamah boksa in ah tua bang kikoih hi. Bang hiam cih leh ama i liamna bangin ah tua bang kikoih laitakin ah Billy Graham gei-ah a galkap bupa hong pai in ah a galkap bupa in koi bang gen hiam cih leh Billy Graham aw, hih pa pen a khe tang thei nawn lo kha ding hi, dahhuai mahmah hi a cih tak ciangin ah Billy Graham zong dah mahmah. Tua laitakin ah tua galkap a liam mahmah pa in ah koi bang hong paukhia hiam cih leh galkap bupa hong pai cih a theih tak ciangin ah galkap bupa kiang bang gen hiam cih leh galkap bupa aw, nang pen ka galkap bu na hih mah bangin ah kote in ah gal lak a pai in ah nang thu nong piak tak ciang ko gal a kap thei hi ung in ah nang hih bangin ah zalian mahmah thu hong pia pa pen khatvei bek hong mu nuam ing ci in ah a gen tak ciangin ah tua galkap bupa in zong tua galkap pa a lupna nuai panin ah a mai en to in ah a et toh tak ciangin ah tua galkap pa a mittui tak in ah tua galkap bupa i maitangah hong taksuk hi. Tua bangin ah galkap pa i mittui pen galkap bupa i maitangah a taksuk pen Billy Graham in a muh tak ciangin ah aman hih thu pen bel Topa Jesu hong sihna thu, Topa Jesu van pana a pa i sawltak a hong paina thu tawh hong gensuk a, hih Jesu hong suahna pen bel koi bang kimu thei hiam cih leh Topa Jesu pen amah tawh zak kikim lo a, a niam mahmah hi taleng amah eite tawh a kibangin hong paisuk a, sisan naisan takin ah leitungah hong nungta, a sih dong mah in ah tua bangin ah a nuntakna hong piakhia hi. Bang hang hiam cih leh eite in Pasian hangin ah damna i kisap hang hi. Pasian tawh i kimuh theih loh laitak, Pasian tawh i kithutuah loh laitakin ah Topa Jesu pen ei kiangah hong pai a, Topa mai i muh kik theih nadingin ah Topa Jesu in ah van panin hong pai ngiat in ah palai hong sepsak hi cih pen hih takah kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu vantung pana hong pai a, eite ading na khempeuh hong sepsakna thu khempeuh tua theihna i neih tak ciangin ah tua eite in ah Pasian thu i cih pen a kithei zo pan ding hi. Topa hong sepsakna khempeuhte eite in i telzawh tak ciangin ah tua pilna, tua theihnate pen eite in ah i theih semsem leh Topa hong itna pen a thei semsem ding hi hang cih pen hih Korin nihna a lian 4 tang 6na kimu thei hi. Tua manin ah tua Topa Jesu pen kua hiam? Topa Jesu pen eite i siapipa, eite thu hong hilh a, van pana sawlna ngah a, leitungah thuhilh dinga hong pai laitakin ah eite in ama kiang panin ah bangteng sin thei ding hiam cih thu pen tuni in ah kikum toto ding hi hang. Topa Jesu in nasep pen bel a thupi mahmahna bang hiam cih leh Topa Jesu in ah ei le Pasian kawmkal ah palai hong sepsak hi cih pen eite khempeuh in theih hi. Topa Jesu in ah eite hong hilh dandan in ah en Pasian pen a tel zo hi hang. Pasian pen eite tel theih ding, eite i theih zawh ding, eite i bat zawh ding le eite muh theih ding ahih loh laitakin ah Topa Jesu in ah tua Pasian tawh i kilem lohna, Adam le Eva i mawhna hangin ah eite a set a tuai nei nawn lo in ah amah tawh kimuh theihna om nawn lo, kipau theihna om nawn lo, kizop theihna om loh laitakin ah Topa Jesu in ah tua Pasian i zia le tong, Pasian i deihdan thute leitung hong puaksuk a, mihingte tawh Pasian tawh i kizop kik theih nadinga aman na hong sem hi cih pen i theih masak ding thupi hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah a Pa deihna bangin ah ka sem hi a cih tangtang pen tua hi. Tua manin ah Topa Jesu nasep, ama thu in ah tangpek in ah nasem hi het lo hi. Tu laitakin ah mi tampi takte in ah pa in ah ut banga na sem, Lai Siangtho lui laitaka pa in ah ut banga na sem in ah Lai Siangtho thak tak cianga Jesu hong sih tak cianga aman a ut banga, hih gupkhiatna thu pen a ut banga hei hei, a gupkhiatna thu dan bang kibangsak lo in ah pa hih dan le tapa hih dan pen kibangsak lo hi het lo hi. Topa Jesu in ah a pa mah, a pa sawltak in ah hong paisuk a, a pa deihna banga na sem toto hi cih pen hih tak ensuk lailai ding hi hang. Tua ahih manin ah nungzuite zong Topa Jesu tawh hong kikhawl in ah nungzuite mahmah in zong Topa Jesu i thu le la pen a tel uh tak ciangin ah mipite tungah hawm kha thei pen hi. A masa pen in ah Topa Jesu pen van pang pai ahihna pen bang, Pasian i vai khempeuh, Pasian i zia le tong, Pasian i deihdan khempeuh Topa Jesu in ah van pan hong puasuk in ah a nungzui 12te tawh hong kikhawl in ah tua nungzui le 12te in zong hih Topa Jesu i deihna, vantung panin ah Pasian in ah mission khahsuk a, tua a mission ama i deihna bang hihsak nuam hiam cih Topa Jesu in ah tua a nungzui khempeuh a gen tak ciangin ah Hebrew a lian 1 tang 1na pan a tang 4na sungah hih nungzuite in ah Topa Jesu a theih dan le Topa Jesu i deihna dan pen hih takah nungzuite in gen ahi hi. Lai Siangtho lui laitakin ah Pasian in ah kua zang hiam cih leh Topa Jesu hong pai nai lo ahih manin ah a kamsangte zangin ah eite thu hong hilh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu hong pai tak ciangin ah Topa Jesu in ah a Pa i thute mah, kamsangte i gen kholhkholh mah, Isaiah te khawngin a gen suksuk mah in ah hih Jesu pen hong piang taktak in ah hih Jesu in ah a Pa deihna hong tangtungsak in ah a Pa i mission, a Pa i purpose, a Pa i ngimna mah eite tungah tua ngimna mah hong gen suksuk hi. Kamsangte gen zong tua ngimna khat mah hi. Tua gupkhiat nading mah kamsangte in gen a, Jesu hong pai tak ciangin ah tua khempeuh a tangtungsak ding pa Jesu in zong tua mission, tua a ngimna uh mah hong gen suksuk a. Tua in ah bang hiam cih leh tua Tapa Jesu in ah leitung a kibawl pek in ah Adam le Eva a bawlpa hi a, leitung singkung lopa khempeuh a bawlpa hi a, amah lo pek mah in ah na khat zong a kibawl lo hi. Tua ahih manin ah hih Jesu in ah Pa i dinmun le Pa i omdan, ama i zia pen eite hong lak hi a, eite tel theih nadingin ah Topa Jesu hong pai hi cih pen kimu thei hi. Tua Jesu in ah na khempeuh leitung kipat a kipanin ah aman na hong sem suksuk a, kamsangte zangin ah, mite zangin ah tua a Pa i deihna mah hong pulak suksuk in ah tua kammal, Pasian i kammalte i vangliat dan mah Jesu in ah hong puasuk in ah a nungzuite kiangah hong gen tak ciangin ah nungzuite in zong tua thu mah pen hong gen kha in ah tu-in ah Pasian thu um, Jesu a sang mi i om theihna tua thu in ah kip a, kamsangte i hong gensa thute, Lai Siangtho lui sungah kamsangte i thugen khempeuh le Jesu i thugen le nungzuite thugen khempeuh kip ahih manin ah en tua Pasian mah tuni-in ah bia in ah tua Pasian a piangsakpa Pasian i deihna Pasian tawh i kilem theih nading hi ta leh Pasian nung i zuih theih nading ah tua hong kigen suksuk thute, tua gupkhiatna thu mah i zak manin ah tua vantung panin ah hong kikhahsuk tua pilna pen en nei in ah Pasian Jesu a sang thei hi hang cih pen i theih ding thupi mahmah hi. Tua bangin ah Topa Jesu hong pai tak ciangin ah Pasian i ngimna le Pasian i deihna khempeuh, a piansak nopna khempeuh Jesu in ah leitungah hong sep khit tak ciangin ah vantungah kahto kik in ah tu-in ah Hebrew sungah gen mah bangin Pasian i taklam ah tu-in eite a dingin ah mawhmaina, mawhmaisak theih nadingin ah aman palai hong sepsak in ah siampi hong sepsak hi cih pen i theihsa hi. Jesu i cih pen a vanglian mahmah hi in ah a Pa tawh na semkhawm den hi in ah piansakna pekin ah aman na semkhawm in ah vantung mi khempeuhte sangin ah zong amah a lianzaw a thuneizaw hi cih pen Lai Siangtho sungah Hebrew sungah zong kimu thei ahi hi. Hih Pa i cih, Pa Pasian cih i theih nop leh bang hih ding hiam cih leh Jesu in a gen khempeuh, Jesu in ah eite hong theihsak nop khempeuh, Jesu in ah a bawl thu khempeuh, Jesu kum 3 le lang sung hong pai in ah hong gen thu khempeuh pen Pa in ah eite hong theihsak nopna thu khempeuh mah tua Jesu in ah hong pulak sung in ah tua Jesu thu um a, Jesu i theih tak ciangin ah Pa a thei hi a, tua Jesu i theih manin eite in zong Pa i zia le tong le Pa i deihdan khempeuh a kithei hi cih pen hi takah i muh theih ding thupi mahmah hi. Tua hi leh Topa Jesu i cih pen kua hiam? Ama tung panin ah en bang sin thei ding hiam? Korintu nihna a lian 4 tang 1-na pan tang 6-na bang na gen hiam cih leh tua Jesu hangin ah tuni-in ah eite in ah hih ministry nei hi hang. Pasian thu tangko nading cih pen bel tua Jesu hangin ah eite in kinei hi. Bang hiam cih leh tua Jesu in ah aman hong sepsuk tua thute pen thuman thutak hi a, tua thuman thutakte pen mi tampi tak a thei nai lote tungah i theihsak nadingin ah en tua thuman thutakte i neih tak ciangin ah mihingte in ei tung pana mukha in ah Topa Jesu i gamtat dan, Topa Jesu i thugen, Topa Jesu i hih dan khempeuh nungzuite in mu in ah tua a septo mah bangin ah en zong Jesu i neih khit tak ciangin ah Jesu i thu le late en nei khin ahih manin ah tua thu le late midangte muh theih nadingin ah i sep kul hi cih pen tuni-in ah i theih kul hi. Tua pen Pasian i mission hi. Tua Pasian in ah kamsangte bek a zang nuam hi lo hi. Nungzuite bek a zang nuam hi lo hi. Tuni-in ah Jesu um in ah ama nungzui na hih khit nak leh Pasian in nang pen ama i lim le mel tawh hong bawl khitsa ahih mah bangin ah tua nungzuite i tavuan, tua kamsangte i tavuan mah nang tuni-in ah nei in ah Pasian minthangsak in ah hih Jesu i hong piak pilna, Jesu i hong piak gupkhiatna pen midangte tungah i gen theih nadingin ah tuni-in ah Pasian in nang pen bel Jesu tungtawn in ah nang pen tavuan pia a, nungzuite Jesu in ah tavuan a piak mah bangin ah tuni-in ah zong nang Jesu um na hih khit tak ciangin ah tua tavuan pen nang a nei hi teh cih pen hi tak i mu thei hi. Tua ahih mah bangin ah i nuntakna hih gospel i cih thu pen Jesu thu hi a, tua Jesu i cih zong pen Pasian i deihdan hong puapa Jesu ahih manin ah tua gospel na gen tak ciangin ah nang Pasian i deihna, Pasian i ngimna zong a gen na hi pah a, tua thu na gen tak ciangin ah nang in ah nang deihna thu mawkmawk, leitungah nang nuntakna nopna thu mawkmawk le leitungah nang i nopsak nading thu mawkmawk kigen hi lo a, ahi hangin ah Jesu thu pen a kigen hi a, tua Jesu in ah Topa hi a, tua Topa thu pen i gen tak ciangin ah hih khuamial sungah gamtatna khempeuh, dawimangpa i nasepna khempeuh pen tua thu, tua gospel hangin ah khuavak a neih theih nadingin ah Pasian in ah Jesu a sawl mah bangin ah tuni-in ah nang le kei zong hong kisawl ahi hi. Tuni inah tua khuavak, Jesu tungah a kipia khuavak, Pasian inah Jesu tungah a piak khuavak pen nang kiangah zong Pasian inah hong pia hi. Tua Jesu na up a, Jesu i hong theihsak nop khempeuh, Jesu i nasep khempeuh nang tungah hong suan hi a, tua khuavak na neihna inah nang zong Pasian inah hong sawl nuam a, Jesu a sawl mah bang inah tuni inah nang zong sawl nuam hi cih kimu thei hi. Tua khuavak Jesu na theih tak ciang inah nang tungah tua Pasian theihna le Pasian tungah cihtaknate nang na nei a, na neih tak ciang tua pen Pasian i minthangsak hi teh cih tuni inah hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh tuni in i nuntakna ah Jesu i nungzuite, Khristian i cih tak ciang, Pasian nungzui, Jesu nungzui i hih khit tak ciang inah eite i sep ding pen bang, nungzuite sep bang inah, nungzuite pen Topa Jesu inah ama nasem dingah a teel mah bang inah tuni inah zong Khristian khat na hih leh pen Pasian inah ama nasem dingah hong teel a, amah inah leitung bei dong inah hih thu le la, Pasian i khuavak, hih ama thu vantung pan inah Jesu hong kengsak a, Jesu inah a nungzuite na pia a, tua nungzuite in zong ei tungah tuni inah hong piasuk hi. Tua thu pen bel nungzuite kiang pan a kipan bek hi lo, Jesu kiang pan a kipan bek hi lo a, mawhna a kibawlna Eden huan pan inah hong kipan a, tua pan inah kamsangte tung hi ta leh, Pasian thu umte, Note, Jakobte, Abrahamte tungah hong kipia suksuk a, tua thu, tua Jesu Pasian hong pai tak ciang inah tua teng khempeuh, Pasian i ngimna khempeuh tangtung inah tua gospel thu, Jesu lungdamna thu pen tuni inah Pasian inah eite tung zong hong pia hi cih pen i theih mahmah ding thupi a, Pasian thu um na hih leh, tuni inah Pasian nungzui na hih leh tua thute zong tuni inah midangte kiangah tua thute pen na hilh sawnsawn hi. Topa inah nang tuni inah tavuan pia ngiat hi. Korintu nihna a lian 4 tang 4na sung zong koi bang a gen hiam cih leh, nungzuite khempeuh le Paul uh le ama lawmte khempeuh in zong tua Jesu i nasep khempeuh, Jesu i ministry khempeuh pen reflect ci inah mite in a muhsawn theih nading inah amau zong nasem ahi hi. Bang hiam cih leh Korintu nihna a lian 4 tang 4na sung zong bang na kigen hiam cih leh, Jesu leitungah hong paisuk a, tua Jesu i lim le mel, ama sepna khempeuh, ama hih khempeuh pen Topa Pasian Pa i lim le mel hong pua hi ci inah hih takah Korintu nihna a lian 4 tang 4na sung zong kigen ahi hi. Tua manin hih Topa Jesu hong paina pen Pasian i lim le mel, Pasian i deihdan, Pasian in eite bang hihsak nuam hiam cih hong puasuk pa hi a. Hih takah Johan a lian 1 a neu 1 pan a 18 sung i et tak ciangah zong Jesu inah piangsak pa hi a, a tawntungah a kip mahmah thu mah hi a, tua thu inah eite sungah hong om a, tua thu inah gospel hi ci inah hih takah hong gen ahi hi. Tua thu i cih zong pen, tua thu ahi Jesu thu i cih limlim zong pen bel na khempeuh a pian ma pekpek inah a piang khin hi a, tawntung i, tawntung nuntakna zong tawntungte i a pian ma a piang Pasian hi a, tua Jesu inah na khempeuh hong piangsak pa hi a, tua Jesu inah mite tungah khuavak hong lak pa hi a, tua Jesu inah tua thu pen leitungah hong puaksuk a, tua thu, tua pilna, tua theihna, Jesu inah Pa Pasian i hong theihsak nop thu khempeuh hong puak tua pilna, tua thu pen leitung mi khempeuh inah i theih nading inah tua pen Jesu inah khuavak bangah hong lakkhia hi ci inah Johan a lian 1 tang 14 le tang 16na sung zong kimu thei ahi hi. Tua manin ah Johan inah hih Topa Jesu van pan a hong pai inah leitung mite ading si inah hong paisukna hang inah mihingte in bang result, bang a khiatna nei hiam? Bang hiam cih leh Jesu pen i theihsa mah bang inah thu hi a, tua Jesu inah khuavak eite ading inah hong puaksuk a, leitung mi khempeuhte ading inah thu theih ding khempeuh, gupkhiatna tawh kisai zong inah Pa deihna teng khempeuh hong pukhia pa, tua Jesu inah bang pilna siamna, ahih kei leh bang qualification, bang ahih man inah eite tua thu khempeuh, Pasian i hong theihsak nop thute hong puak nading inah bang hang inah Pasian inah eite kiangah hong sawl hiam cih pen hiah Johan a lian 1 tang 14na le tang 18na sung et tak ciang inah leitung pian masak inah tua Adam le Eva te hang inah mihingte mawhna sungah kikia a, Pasian inah eite hong gumkhia kik nuam man ahih man inah Topa Jesu hong sawlsuk a, tua thu leitung a piangsak pa, tua thu Pasian hong sawlsuk a, tua khuavak zong eite hong tansuk a, tua khuavak ahi Jesu zong eite ading inah hong puaksuk a, tua Jesu inah hih khempeuh, a siasa khempeuh a hoih a, a pian kik theih nading inah Jesu pen hong paisukna pen bang hang hiam? Bang ahih theih manin, amah inah bang qualification, bang pilna siamna nei ahih manin ah bang dan inah leitung hong paisuk hiam cih i et tak ciangin ah Johan lian 1 tang 14 le tang 18 sungah bang kimu thei hiam cih leh, tua thu inah ci le sa inah hong paisuk a, mihingte lakah hong omsuk hi. Amah in ah mihingte lakah hong om in ah vangliatna tawh kidim a, tua Jesu in ah Pa Pasian i sawl ahih mah bangin ah vangliatna a nei Pasian hi ci-in ah hih tak kimu thei hi. Mihingte in ah mawhna hangin ah Pa kimu thei nawn lo. Mawhna hangin ah tua Pa tawh i kizop theih nading om loh laitakin ah tua Jesu hong pai panin ah Jesu i theihna hangin ah, Jesu i nuntak dan i muh hangin ah i Topa Pasian, i Pa taktak i muh theih nadingin ah tua Jesu pen hong kilaksuk hi cih hih tak kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh tua Jesu i cih pen piangsakpa mah hi a, Pasian i Tapa hi a, Pasian in ah leitungah hong sawlsuk ahih manin ah, Pasian in ah ama i kusale, ama i ambassador ahi zongin ah leitung mite theih ding khempeuh, mawhna sungah a om khempeuhte theih ding khempeuh, na khempeuh a sem dingin hong sawl ahih mah bangin ah amah a mu khempeuhte, amah thei khempeuhte in ah tua Pa Pasian tawh i kizop kik theih dingin ah tua Jesu in ah eite adingin ah na hong sem ahi hi. Tua Jesu in ah leitungah hong paina in ah Pasian i sawl hi a, vantung pilna ahi tua vantung panin ah leitung mite adingin ah a deihsakna, mawhna sung pan ah a kia leitung mite Pa Pasian tawh a kizop kik theih nadingin ah, hi ta leh tawntung nuntakna i neih kik theih nading tua Jesu hong paisuk a, tua Jesu in ah dawimangpa i hilhsa thu hoih lo tampi takte, thukham a siasak nuam a nasem khempeuhte i nasepna khempeuhte mite tungah musak in ah thuman taktak mite tungah a muh theih nading Jesu hong pai hi a. Tua Jesu hong paina khat leuleu zong bang hiam cih leh Pasian i hihna, Pasian i pianzia, Pasian i deihna, Pasian i siangthona khempeuh aman hong laksuk dingin ah zong Pasian i sawl ahi hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah leitungah tua khempeuh a hihna pen bang hang hiam cih leh mawhna sungah a kiasa mihingte Pasian i khut sung panin ah dawimangpa in hong kaikhia ahih mah bangin ah tua dawimangpa khut sung panin ah eite in ah Pasian kiangah i om kik theih nading ah tua redemption ahi. Tua mawhna panin ah a kiasa mihing khempeuhte Pasian in ah hong lamto kik a, amah tawh i kizop kik theih nading ah Pasian in ah hong hanciamna hi ci-in ah hih tak kimu thei hi. Tua manin ah Johan a lian 14 tang 9-na sungah Jesu in koi bang na gen hiam cih leh, "Whoever has seen me has seen the Father." Kei hong mu khempeuh a cih tak ciangin ah kei i sep dan khempeuh, kei i ngim dan khempeuh, kei i nasep dan khempeuh, leitunga kong pai a ka hih dan khempeuh hong mu khempeuhte in ah ka Pa deihna a mu hi uh teh, ka Pa theihna a mu hi uh teh ci-in ah hih takah siang takah hong gen ahi hi. Tua bangin ah Pasian i hong sawlsuk hih Jesu leitung hong pai tak ciangin aman thu hong hilh a, na tampi tak i theih theih nading, Pa Pasian i lungsim, Pa Pasian i deihna i muh theih nading ah Topa Jesu, Jesu Khazih in ah hong semsuk ahih manin ah tua bangah hong sepsakna khempeuhte eite in ah i theih a, tua siapipa hi Jesu hi ta leh Pasian i lungsim i theih nading pen thupi mahmah hi. Tuni in ah bangbang in ah Khristian hi mah ta leng, koikoi ah bangbang pawlpi ah om mah ta leng, tuni in ah i theih ding khat ah bang hiam cih leh Pasian i lungsim bang hiam, Pasian in ah eite adingin ah bang deihsak hiam, Jesu hong sawl zenzenna pen bang hanga hong sawl hiam, bang teng a kilam kik thei dingah Pasian in ah Jesu hong sawl hiam cih pen i theih mahmah ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Paul in zong hih Philippi a om Khristiante i nuntak zia tawh kisai hih takah bang gen hiam cih leh, Philippi a lian 2 tang 1-na panin ah tang 4-na sungah koi bang gen hiam cih leh, note in ah Pasian thu um ung ci-in ah Khristian sungah om in ah tua Jesu hangin ah, tua i Topa hangin ah note in ah bang phattuamna ahih kei leh bang thahatna nei na hi uh hiam ci-in ah Paul in ah na dong ngekngek hi. Bang hiam cih leh tua Jesu i neihna hangin ah kilamdangna i neih kul hi cih pen Paul in na thei ahi. Tuni in ah Khristian sungah zong tua pen kisam mahmah hi. Jesu nei ing ci-in ah kikhawm in ah i nuntakna ah na khempeuh Jesu mah kici in ah, tuni in ah nang i lungsim sung ahih kei leh nang nuntakna ah encouragement ci-in ah thahatna, thangahna na neih kei leh tuni in ah tua Jesu pen a tel nai taktak hi lo thei hi teh cih pen hih tak kilang ahi hi. Any comfort ci, ama i itna hangin ah bang nopsakna ahih kei leh lungnopna, bang kimuanna nei na hiam? Ama i hong hehpihna, ama i hong sepsaknate hangin ah tuni in ah nang bang thahatna nei na hiam cih pen Paul in zong tua Philippi khua a om Pasian thu umte kiang na dong ahi hi. Bang hang hiam cih leh Paul in ah Pasian i sapna ngah khin, Jesu a theih khit tak ciangin ah ama lungsim ngiat ah joy complete by his like-minded ci hi. Paul i lungsim, Paul i nuntakna ah lungnopna, completely joyful ci maw. Ama i nuntakna ah nuamna a man taktak full a ngah in ah, tua pen bang hangin a ngah thei hiam cih leh Pasian in ah Jesu sawl in ah, Jesu in ah tua lungdamna pen Pasian kiang pan a hong ken pen Paul in ah a ngah tak ciangin ah, Topa Jesu kiang pan a a ngah tak ciang amah in ah lungdamna a ngah hi. Hih pen bel that light tawh kibang hi. Pasian kiang panin ah lungnopna i ngah taktak leh tuni in ah Paul bangin ah eite in zong lungdamna i ngah ding thupi mahmah hi. Tua bangin ah Paul in ah lungdamna taktak a ngah theihna pen bang hang hiam cih leh Jesu i itna taktak pen aman nei a, aman sang ahih manin ah tuni in ah lungdamna a nei thei ahi hi. Tua Jesu i itna, tua Jesu i gupkhiatna pen sang ahih manin ah ama nuntakna Jesu tawh ama i spirit, ama i kha sung mahmah zong kipawlna, kha sung mahmah zong pumkhat hihna nei ahih manin ah tua Paul uh pen bel lungdam mahmah in ah nuam mahmah hi ci-in ah hih tak kimu thei hi. Tua khit tak ciang no selfish ci-in ah amah pen ama a ding bekin ah hi nawn lo in ah Jesu a neih khit tak ciangin ah aman bangmah nei kei ta leh mite adingin ah nasepnate na hong semsem sem in ah, bang hiam cih leh aman lungnopna a ngah mah bangin ah, aman gupkhiatna a ngah mah bangin ah, aman Pasian i itna, Jesu i itna a ngah mah bangin ah leitung mite in zong a ngah ding, midangte in zong a ngah nadingin ah tua pen mah deihsak napi in ah aman na hong sem hi. Ama i own interest ci-in ah ama i met nading bek a nasem hong hi nawn lo in ah Pasian i itna taktak a thei mi khat ahi Paul uh in ah na hong sep tak ciangin ah vantung panin ah Pasian in ah Jesu tua gospel puaksuk dingin ah hong sawlpa Jesu in ah Paul uh kiangah a sawl kikna hangin ah tua Paul uh in ah tua Pasian kiang panin ah sawlna pen a ngah ahih manin ah Jesu i itnate khempeuh a ngahna zong tua Pasian i itna mah Jesu tung pana kilangkhia ahih manin ah Paul uh i nuntakna ah bangmah haksatna om lo in ah lungkham nading om nawn lo. Pasian itna le Pasian i hehpihna le Pasian i theihsakna khempeuhte hangin ah aman ah na khempeuh hong sem zo a, tua gospel hangin ah aman contentment ci-in ah lungkimna taktak hong nei hi cih pen ah Philippi a lian 4 tang 2na le tang 3na pana kimu thei hi. Tua ahih manin ah Paul uh in ah hih bangin ah lungdamna taktak le Pasian itna taktak hih Philippi khua a om Pasian thu umte in a theih theih nadingin ah hih takah hong atsuk hi. Koi tak kimu thei hiam cih leh Philippi a lian 2 tang 1na panin ah tang 11na sungah hih Philippi Pasian thu umte in ah hih Topa Jesu pen a tel taktak theih nadingin ah hih takah hong atsuk hi. Tua manin ah hih atsukna zong koimah na hiam cih leh hih Topa Jesu pen amah piangsakpa hi a, amah in ah vang nei a, Pasian tawh za kikim hi a, tua Pasian in ah leitungah hong pai in ah mi bangin ah hong piang in ah eite hong gup theih nadingin ah hih bangin ah eite a ding hong si hi. Amah pen leitungah hong pai in ah mihing ci le sa bangin ah hong pai a, eite thuak theih bang bangin ah thuak a, eite nat theih mah bangin ah na sa a, ahi hangah a tawpna eite hong gumkhia ding a hong pai hih mah bangin ah bangzah ta mihing ci le sa tawh om mah ta leh tuate thuak zo in ah Kalvari mual tungah singlamteh tungah hong si hi ci-in ah hoih takin ah hihte khempeuh pen Paul uh in ah Philippi khua a pawlpi mi khempeuh, Pasian thu um mi khempeuhte tungah hoih takin a gen ahi hi. Philippi a lian 2 tang 5 panin ah tang 8na sungah koi bang a gen hiam cih leh Topa Jesu pen vantung pana hong paina pen a haksa mahmah lampi hi in ah, bangzah ta haksa mah ta leh Topa Jesu in ah hih Pasian i gelsa mah bangin ah mihingte hong gumkhia nuam a, ama itna hong theisak nuam ahih mah bangin ah Kalvari mual tungah singlamteh tungah a sih dong in ah Jesu in ah haksatna tampi tak hong thuak a, eite hih bangin ah a itna hong pia in ah eite in i lungdam theih nadingin ah Topa Jesu hong si ahi hi. Philippi a lian 2 tang 9na panin ah tang 11na koi bang a gen lai hiam cih leh tua bangin ah Jesu in ah mihingte deihsak takin ah Pasian i sawl banga amah hong paisuk in ah mihingte a ding hong sihna tawh kisai in ah Pasian mahmah in zong Topa Jesu pen liansak in ah tua bangin ah Jesu i nasepnate hangin ah Pasian i nasepnate picingsak a, Pasian i nasepna hong itnate leitung mi khempeuhte hong lak in ah hih bangin ah a sepnate hangin ah Jesu pen Pasian in ah leitung mi khempeuh in ah i biak ding dongin ah na pahtawi ngiat hi. Bang hiam cih leh Jesu i sungah amazing truth is packed, lungdamna thu, Pasian thuman thutak tak pen Jesu sungah a vekpi a kicing hi ci-in ah hih takah na kigen ahi hi. Paul in zong Philippi a lian 2 tang 5 panin ah tang 11na koi banga na gen lai hiam cih leh Pasian in ah Jesu sawl a, Jesu in ah a thuakna khempeuh, leitung mite dingin ah a thuakna khempeuh hangin ah Jesu ngiat pen Philippi khua a om Pasian thu umte in zong thei ngiat in ah amaute nuntakna ah Paul in ah hih Jesu hangin ah amau nuntakna sungah Pasian i thuman thutak, Pasian i khuavak kilang ngiat leh cih pen a deihsakna manin ah hih Philippi a lian 2 tang 5 panin ah tang 11na sungah gen a, note in ah Pasian thu sungah na om khit tak ciangin ah, Jesu na san khit uh tak ciangin ah no i kizopnate khat le khat hoihsak in ah Pasian Topa Jesu in ah ama lungsim sungah eite dingin ah hong koihsak, ama hong itna, ama hong hehpihna, ama i lungsim puakzia note khat le khat tungah na kikoih ding uh ci-in ah hih takah Paul in na at ahi hi. Jesu mahmah in zong ama i vangliatna, vangliatna le hoihna khempeuhte ama ading bangin zang lo in ah mimawhte adingin ah hong zatsak mah bangin ah note na zong khat le khat adingin ah na kizatsak ding uh hi. Jesu hong si a, Jesu kiniamkhiat in ah eite adingin ah hong sih mah bangin ah tua a sih dongin ah Pasian thu mang a, a sih dong mahmah in ah zong Pasian kiangah citaka om mah bangin ah ei zong Pasian mai-ah citakin ah Pasian mai-ah kiniamkhiat a i om ding thupi mahmah hi. Tua banga Jesu pen citakin ah eite adingin ah a sih ding dongin ah a nuntakna hong pia ahih manin ah Pasian in zong amah pen pahtawi in ah mun sang pen munah a koih ahi hi ci-in ah hih takah Paul in ah Philippi mite na hanthawn ahi hi. Jesu i sepkhiatnate pen Pasian in pahtawi in leitung mi khempeuhte ama mai-ah kun in ama mai-ah khuk dingin ah Jesu pen Pasian hi cih dongin ah eite in ah amah i pahtawi theih nadingin Pasian mahmah in zong Jesu pen mun sang pen munah pia in pahtawina a ngah dingin vaihawm hi ci-in ah hi takah Paul in Philippi a lian 2 tang 5 panin ah tang 11na sung gen ahi hi. Hih Pasian i itna pen Jesu in ah hong puakha a, Jesu in ah hong gen thu khempeuh, Jesu in thuaksakna khempeuh, Jesu in ah a sisan hong takna khempeuh, tua ahihna khempeuh, hih gupkhiat nadingah a sepna khempeuh pen Pasian lungtang ngiat hi. Tua Pasian lungtang, Pasian i geelna khempeuh Jesu in ah a lima hong laksuk a, mihingte in tua i et tak ciangin ah, i theih tak ciangin ah, aw, Pasian in ah eite bangzah tang it a, eite zong khat le khat ki-it huai a, ei mipihte tung hi ta leh, innkuanpih, unau sanggam, pawlpi mi hi ta leh, leitung mite tungah itna, tua itna, khat le khat tungah piakkhiatna, ei a ding bek angsung khual lo in ah midangte nasepna, tua banga nasepnate zong i koih ding hi ci-in ah Paul in ah hih Philippi khua a om Pasian thu um mite na theisak ahi hi. I theihsa mah bangin ah Jesu hong paina pen Pasian le mihingte kawmkalah palai hong semsak hi a, Pasian in ah eite hong it mahmah ta leh, Pasian in eite dingin hong sepsak nuam mahmah ta leh, amah pen vanglian lua mahmah. Amah i Pasian hihna pen vanglian lua, eite tawh kimuh theih lohna. Bang hang hiam cih leh ei mawhna neite tawh Pasian tawh i kimuh theih loh laitakin ah Pasian in ah tua Topa Jesu hong sawlsuk in ah, tua Topa Jesu in ah eite kikalah Pasian i hong sawlsuk thu khempeuh, Pasian in ah mihingte a theihsak nop thu khempeuh Topa Jesu in ah hong kengsuk a, ama nuntakna mahmah tawh eite tawh lim le mel kipua in ah, ci le sa tawh hong pai in ah, na khempeuh eite tungah i theih ding le eite i sep dingin ah, ama lim cing dingin ah tuni in ah eite hong sam hi cih pen i muh theih masak ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua Topa Jesu in ah Pasian tawh mimawhte kikala a kisia eite kizopna pen Topa Jesu in ah a zom kik ding ngiat in ah amah amah khan in ah hong pai a, eite pen Pasian tawh gal i hih laitakin ah amah hong paisuk in ah, tua gal i kihihna panin ah Jesu in ah hong lem in ah Pasian tawh i kilem kik theih nadingin ah, tua broken relationship ci-in ah i kizopna a kitatsa khempeuh pen hong zop theih nadingin ah Topa Jesu in na hong sem ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong paisuk in ah mihing bangin ah hong piang a, Mary sung panin ah Kha Siangtho lamlahna tawh hih bangin ah amah hong pai in ah hong suahna pen mihingte le Pasian i kizop kik theih nading hi ci-in ah hi takah Korintu nihna a lian 5 tang 16na pan tang 21na hong gen ahi hi. Tua bangin ah Topa Jesu in ah hong sepsakna khempeuhte eite in ah i tel theih nadingin ah Pasian i thu le la tawh eite i nuntak theih nadingin ah leitung muhna, leitung mipilte muhna ahi zongin ah, leitung mite i sepna le amau bawlnate tungah kinga lo in ah Topa sungah i kingak ding pen thupi mahmah hi. Tua manin ah Topa Jesu i cih pen, Pasian i cih pen eite a ding piangsakpa hi a, eite pen a patna pan hong piangsak a, a tawpna dong hong makaih ding pa hi a, tua kikalah leitung mi tampi takte in ah khemna thuak a, tua khemna hangin ah eite in ah tua khemna sungah pha lo in ah Pasian pen bel eite i piangsakpa hi ci-in ah i up theih nading, i up semsem theih nading thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh eite in ah Pasian sung i om tak ciangin ah Topa in ah tua leitung muhna khempeuh, tua leitung ci le sa tawh i omna khempeuhte pen a thak hong suaksak a, tua khempeuhte nusia in ah tua Satan khut sungah i omna thu khempeuh, Satan i hong nuainanna, Satan i hong bawlna, Satan i hong mengna, Satan i upna thu khempeuh nusia in ah Pasian tawh eite kipawl ding cihna hi. Piangthak i cih tak ciangin ah tua hi. Nidangah i ngaihsut lui khempeuh, Satan tawh i kipawl sunga i sep i bawl khempeuh, Satan i pawlpihna khempeuh, tuate nusia in ah Jesu tawh kipawl ding, a thaka kipawl ding cih thu ahi hi. Tua hileh eite Pasian tawh kipawl kik thei ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah tua Pasian tawh i kipawl kik theih nadingin ah leitung thute um lo in ah amah um in ah amah tawh i kalsuan ding pen a deihna pen tua hang ahi hi. Tua ahih manin ah tua ministry ahi Pasian in ah vantung panin ah Jesu hangin ah hong puaksuk a, tua a um mi khempeuhte in ah tua Jesu i sihna, Jesu i gospelte a um mi khempeuhte in ah tua i mawhna panin ah eite suakta thei a, tua thu, tua Pasian in ah hong puaksuk, Jesu tungtawn ah hong puaksuk tua thu khempeuh, Jesu i gamtatna khempeuh, Jesu i kampau luhekna, amah i sep khempeuhte tuni in ah ei mihingte in tua pen en in ah i kalsuan theih nadingin ah Jesu hong pai ahi hi. Tuni in ah tua Jesu i luhekna, Jesu i sepkhiatna, Jesu i nasepnate thusim lo in ah tuate en lo in ah i kalsuan a, tuate en lo in ah Khristian kici in ah Jesu i itna neih dante zang lo in ah tuni in ah Khristian kici in ah Jesu i hih dan a i kalsuan kei leh tua Pa Pasian i deihna pen eite in ah a thei lo hi pah ding hi hang. Pasian in ah Jesu tungtawng in ah a gupkhiatna i cih tak ciang tua khempeuh package sungah pai hi a, gupkhiatna sungah tua Jesu i sepkhiatna khempeuh zong a pai hi a, tua Jesu i sepna pen eite in ah i nuntakna sungah i zat toto ding a, i mipihte tung ahi zongin ah Jesu i kiniamkhiatna, Jesu i itna, Jesu i kampau luhek dan zia khempeuhte eite in ah i zat tak ciangin ah tua gupkhiatna gospel pen ei in a nei hi pan ding hi hang cih pen hi takah Paul in ah siangtak a gen ahi hi. Tua ahih manin ah tua ministry pen vantung Pa Pasian in ah Jesu tungtawn ah eite hong piasuk hi a, Jesu in ah tua kilem theih nadingin ah tua thu pen eite tungah tuni in ah hong puak khin ahi hi. Pasian tawh i kilem theih nading pen bang, Jesu example, Jesu en a i nuntak ding. Jesu in an ne ahih leh i nek ding. Jesu tua tawh pai ahih leh i pai ding. Jesu in tua ni a kikhawm ahih leh i kikhop ding. Jesu in ah bang hih ahih leh ama hih dandan a i hih ding thupi hi. Tua ding mah in ah zong Pa Pasian in ah Jesu pen leitung hong sawlsuk hi cih pen tuni in ah i theih ding thupi mahmah hi. Tua Pa Pasian i hong deihsak pen den a i gen teng hi a, tua bangin ah Jesu i hong piak hih thu khempeuh, ama i hong puak thu khempeuh eite nuntakna zangin ah i nuntakpih ngiat tak ciangin ah eite in ah tua mawhna panin ah a kipelh hang a, tua bangin ah Jesu i up tak ciangin ah, Jesu nung i zuih tak ciangin ah, i to luipa hi Satan nusia in ah Jesu zui ning ei i cih ni a kipan Topa in ah nang pen thuman ci ei ci-in ah, nang pen bel diktanna hong pia hi cih pen tuni in ah i theihsa mah bangin ah Pasian tawh i kizopna ah a haksa khempeuhte hong suktansak pen bel Jesu hi a, tuni in ah eite Pasian tawh a kizom kikte i hi hi. Korintu nihna a lian 5 tang 18na koi bangin a gen hiam cih leh, Pasian in ah eite tawh a kizop kik theih nadingin ah Jesu hong sawlsuk a, amah tawh i kizop kik theih nading ahi hi ci-in ah hi tang gen ahi. Korintu nihna a lian 5 tang 19na zong koi bangin a gen hiam cih leh, tua bangin ah Pasian in ah Topa Jesu zang a amah tawh i kizop kik theih nadingin ah hih bang hong zatna pen bang hang hiam cih leh, eite in ah zong i kilem theih kik mah bangin ah midangte Pasian thu um lo a, Pasian tawh a kizom nai lo, Pasian tawh a kizom kik nai lo, Pasian thu um nai lote pen en zong tua Pasian tawh a kimuh kik theih nading a, amau kikal ah Pasian le midang, Pasian thu um nai lote kikal ah Jesu bangin ah tuni in ah na i sep theih nading pen Pasian in ah tua ministry eite tungah ngap ahi hi cih pen hi takah Paul in ah hong theisak ahi hi. Tua bangin ah Pasian in ah Topa Jesu pen bel hong sawl a, leitung pian pekin ah zong Pasian in ah Topa Jesu pen piangsakpa, Pasian in ah Topa Jesu zangin ah tua thu ahi Topa Jesu zangin ah leitung piangsak hi. I Topa Pasian, Topa Jesu i cih pen Pasian i sawl hi a, Pasian in zong Piancilna zong leitung a bawl dingin zong tua Topa Jesu pen a thunei pen le tua leitung a piangsak dingin ah, na a piangsak dingin ah a sawl ahih mah bangin ah Pasian in ah Jesu mahmah zong a bawlsa leitung a kisiat tak ciang zong hih leitung mi khempeuhte mawhna panin ah paikhia a thak a pian kik theih nadingin ah Topa Jesu mah hong sawl hi cih pen hi tak Kolose a lian 1 a neu 15 panin ah 20 sungah kimu thei ahi hi. Tua manin ah hih Kolose sung i et tak ciangin ah Topa Jesu pen amah leitungah hong pai a, mihingte mawhna panin ah i suahtak theih nadingin ah hong pai hi cih zong kimu thei hi. Ahi in ah tua Jesu mahmah zong pen leitung a kipatna Adam le Eva-te a bawl, singkung lopate a bawl zong tua Jesu mah hi a. Hih Jesu in ah eite nuntakna ah a kipatna pan ah a tawpna dong a tavuan la ding Jesu hi cih eite in ah hi tak kimu thei hi. Amah in ah eite gumkhiapa ding ngiat in ah Pasian in ah Jesu mah hong sawl hi cih pen hi tak kimu thei hi. Hih Topa Jesu i cih pen bang, amah pen Creator, Redeemer, eite hong bawlpa hi in ah hong gumpa zong hi. Bang hang hiam cih leh tua Jesu hangin ah eite in ah Pasian tawh a kizom kik theite i hi hi. Jesu in ah na khempeuh leitung a bawl lai zong na khempeuh gualzo in ah a bawl mah bangin ah eite hong gupkhiat nading ah zong gualzosa in ah vantungah amah in ah hong ciahsan ahi hi. Eite hong lakkik dingin ah thu hong pia a, tua kamciamte hong pia a, Jesu in ah singlamteh tungah hong si hangin ah a sisan hong tak manin ah Pasian tawh mihingte kawmkal ah i kithuzak theih lohna, i kizop theih lohna hangin ah Jesu hong pai a, tua Jesu in ah tua eite i kizop theih lohna khempeuh hong sattatsak a, ama sisan tawh hong tak a, Kalvari singkhuam tungah hong si ahih manin ah tuni in ah eite Pasian tawh kilem kik thei a, Pasian tawh a kizom kik thei ahi hi. Tua Pasian i a sawl ahi Topa Jesu tawh tehkakna in ah eite in bangmah i sep theih loh ding ahi hangin ah tuni in ah tua Topa Jesu in ah, tua Jesu in ah eite Pasian nasem ding, Pasian nasem ding i cih tak ciangin ah tua Topa Jesu in ah eite tuni in ah hong sawl ahi hi. Leitungah a mangthangsa mi khempeuh, tu laitakah a mangthang lai mi khempeuhte Pasian tawh a kimuh kik theih nadingin ah eite zong Jesu in ah amah dan mah in maninah tuninah palai a hong zang ahi hi cih pen hi takah Korintu sungah Paul inah na gen ahi hi. Tua ahih maninah eite inah Jesu i ngaihsut bangah i ngaihsut kul hi. Eite hih leitungah Khristian pianginah tui kiphuminah i omna pen bel tua banginah Sunday ni hong tun tak ciang kikhawm ding, Sabbath ni hong tun tak ciang kikhawm ding, sumpi pia ding, na ciah ding cih bek tawh Topa Jesu inah eite hong lamen hi lo a, ama i sepdan mah inah tu laitakinah a mangthang mi khempeuhte pen Pasian tawh a kimuh kik theihna dingah, tua kawmkalah reconcile cinah a kizom kik theihna dinginah Jesu inah palai hong sep mah bangin en zong palai i sep theihna dinginah Topa Jesu in zong eite zong i omna ciatah eite hong sawl ahi hi. Tua banginah eite zong palai i hih theihna ding, a mangthang mite le Pasian kawmkalah eite inah palai hi a, tua a mangthang mite Pasian kiangah hong zuat kik theihna dinginah Topa Jesu inah eite tuninah hong sawl ahi hi. Tua pen koi tak kimu thei hiam cihleh Johan lian 17 tang 18na koi bang gen hiam cihleh Pasian inah kei pen bel leitung mite tawh amah a kizop kik theihna dinginah leitungah hong sawl mah banginah ken zong note kong sawl hi cinah a nungzuite na gen ahi hi. Tuninah zong nang pen Topa Jesu i nungzuite na hi hi. Nang pen bel Khristian na hih khit tak ciangin na toluipa dawimangpa na nutsiat khit tak ciangin Pasian Jesu tawh nang kizom khin na hih maninah tua Jesu inah zong nang tuninah leitung mite amah tawh kizop kik theihna nang pen palai sem dingin tuninah nang hong cial hi cih pen i theih pen thupi mahmah hi. Pasian inah Topa Jesu pen eite tawh i kizop kik theihna dinginah palai a hong sap mah banginah Topa Jesu inah zong hong pai lai pekpek inah hong suah ma pek inah zong ama i palai a sem dinginah aman pen bel ama mite pen hong zong pah a zong na hong sem pah hi cih pen hi tak kimu thei ahi hi. Topa Jesu hong suah ding tak cianginah vantung mite pen koi tak hong kilang hiam cihleh tuucingte tungah hong kilang a, tua tuucingte tungah tua vantung mite inah thu hong gen a, note a dinginah gumpa hong suak ding hi cih a gen tak cianginah hih tuucingte zong nuam mahmah inah tua Jesu mu dinginah hong kiging pah lian uh hi cinah kimu thei ahi hi. Luka lian 2 tang 8na paninah tang 20na sungah bang kimu thei hiam cihleh tua tuucingte inah Jesu mu dinginah bawngbuk sungah hong pai uh hi. Hih tuucingte inah hong zon laitak uh inah bang hong mu hiam cinah hiah Luka lian 2 tang 8na paninah tang 20 sungah kimu thei hi. Vantung mite inah tua tuucingte kiang bang na gen hiam cihleh David khuapi ah note hong gumkhia ding gumkhiapa hong suak ding hi. Amah pen bel note Topa hi dinginah amah pen Messiah hi ding hi cinah tuucingte tung na gen ahi hi. Tua khit tak ciangin tuucingte in tua a theih tak ciangin amaute in Bethlehem khua pai a Mary le Joseph te va mu uh hi cinah hi tak kimu thei hi. Tua banginah Mary le Joseph te mu a tua tangekno ahi Jesu a muh tak ciangin amaute inah puan tawh va tuam uh a tua takah va bia uh hi cih pen hi tak kimu thei hi. Vantung mite in a gen tak cianginah note hong gumpa ding David khua hong suak ding hi ci-a a gen mah banginah amaute inah hih Jesu hong bia inah hih Jesu kiangah hong pai tak ciangin amaute inah tua Pasian min phat inah tua teng paninah hong ciah kik uh hi cinah hi takah Luka lian 2 tang 8na paninah tang 20 sungah kimu thei ahi hi. Hih pen a lamdang thu mahmah khat hi inah Topa Jesu a suah ma pek inah zong ama nungzui ding, ama nasem ding, ama i sang naupang ding Topa Jesu inah zong hih leitung mite mah tuucingte khong na sawl a, hih tengah zong Mate lian 2 tang 1na pan tang 12na i et tak cianginah Magi a cih hih mipilte inah Topa Jesu suah nading thu a theih tak cianginah Herod kiang pai tak cianginah Herod inah koi bang na dawng hiam cih pen hi tak kimu thei hi. I theihsa mah banginah hih Topa Jesu hong suah laitakinah Herod pen bel kumpi hi inah tua laitakinah hih Magi a cih nisuahna lam paninah hong paite inah aksipi khat a muh tak uh cianginah hih mipilte in zong Herod tungah Topa Jesu, Jesu a cih pen hong suak ding hi, Jew minamte lak pana hong suak ding hi, tua pen amau gumkhiapa hi ci a gen tak ciang hih Herod in zong a theih tak cianginah ama i siampite le ama i siate sawl inah hih pen ahi mah hiam cinah Lai Siangtho khong a simsak tak cianginah tua a siampite in zong koi bang na dawng hiam cihleh hih mah hi, Jesu pen bel Bethlehem khua hong suak ding hi. Hih thu tawh kisai pen bel tanglai a Pasian mi prophet ten zong at hi. A cih tak cianginah hih Herod kumpipa in zong hih Magi cih mipilte pen Bethlehem ah sawl inah koi banga vaikhak hiam cihleh note na muh tak cianginah kei tungah hong pai kik un cinah Magi mipilte kiang gen ahi hi. A hianginah tua Magi mipilte in tua Jesu va mu inah a va biak laitak uh inah Pasian inah a theihsakna khat a bang hiam cihleh hih Herod inah hong report kik un a cihna pen a thah nop man hi cih a theih tak cianginah hih mipilte inah tua a lampi Herod kumpipa omna lampi a ciah nawn lo inah lampi dangah ciah hi cinah hi tak kimu thei ahi. Tua ahih maninah hih Jesu i cih pen eite i master teacher, eite i thuhilhpa hi a, eite i siapipa hi a, amah pen bel biaktak hi, amah pen bel phattak hi cih limlim pen zong ama i suah laitak mahmah inah zong mipilte le tuucingte inah na bia khin a, hih Pasian i Tapa Jesu pen bel tu in ah zong eite in ah bangzah ta biaktak hiam, a biaktak cin Pasian hiam cih pen hi takah i ngaihsut mahmah ding thupi mahmah hi. Tua Jesu in ah a biaktak Pasian ahihna pen eite in i telsiang mahmah ding thupi hi. Amah a suah laitak pekin ah zong, naungek ahih lai pekin ah zong, tuucingte le pilna neite, mipilte in zong na bia khin a, tua Jesu in ah na lamdang a piangsak Jesu hi a, amah pen biaktak cin Pasian hi a, tui mawkmawkte pen lenggahzu a piangsak Pasian hi a, misite a thosak Pasian hi a, cinate a damsak Pasian hi a, na khempeuh a piangsak Pasian hi a, leitung a piangsak Pasian hi a, eite gupkhiat nadingin ah a nuntaknate hong pia in ah, hih ama i bawlsa leitung a kisiat tak ciang zong a sia nawn lo ding a, a thak a piang thei dingin ah tavuan lapa tua Jesu pen tuni in ah biaktak mahmah hi cih pen tuni in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih Jesu pen bangzah ta a biaktak Pasian hiam? Amah in a piangsak pa hi a, i gumpa hi a, tua khit tak ciang leitung mipil khempeuhte nangawn in ah zong a bia hi a, hih tuucingte in zong a bia hi a, mi khempeuhte in ah khang khat khit pan khang khat ah a kibia suksuk hi a, tua Jesu in ah pilna a nei pen eite siapipa hi a, thu khempeuh hong hilh Topa hi a, vantung panin ah Pasian in ah ei mihingte hong theihsak nop thu khempeuh pen Topa Jesu tungtawnin ah hong puaksuk a, a thu bek hi lo in ah eite nuntak dan ding zia khempeuh zong Topa Jesu in ah ama nuntakna tawh hong lak a, tua Jesu in ah eite a dingin ah etteh tak cing mahmah hi a, tuni in ah i ngaihsut mahmah ding thupi mahmah hi. Tua Jesu pen bel vanglian mahmah hi. Tua Pasian i hong piak tua pilna khempeuhte, gupkhiatna i ngah kik theih nading tua Jesu nuntakna le a thu khempeuh hong pia hi a, eite in ah tua Jesu thu sungah, tua gospel sungah eite i upna khempeuh, eite i theihna khempeuh, eite i hihna khempeuh i zungkhak kul hi. Tua manin ah eite in ah tua Pasian Jesu pen eite in ah i biak kul hi. Tua Jesu pen bel a neu lai pekpek, naungek lai pekpek in ah zong mite in, mipilte in na bia a, tua Jesu in ah bangzah ta vanglian hi a, vantung mite in na bia a, tua Jesu hangin ah eite in ah tuni in ah gupkhiatna a ngah i hi hi. Tua Jesu in ah bangzah ta manpha hiam? Tua Jesu i nuntakna pen bel eite nuntak zia ding tuni in ah hong lak ahi hi. Tua pen bang hang hiam cih leh tua Jesu in ah ei le Pasian kawmkal ah a kitat khin ahi, tua broken relationship, a kizom thei nawn lo thu pen hong zomsak a, hong pehsak ahi hi. Tua hong pehna thute pen tuni in ah i theih a, tuni in ah i nuntakpih ding pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Jesu hong pai a, mihing banga hong nungta, ci le sa bang nungta cih khit tak ciangin ah amah banga i nuntak theih nading, ama i nek banga i nek theih nading, ama i biakpiak dana i biakpiak theih nading, ama sep banga i sep theih nading ah tuni in ah tua khempeuh hong laksuk ahi hi. A mawkna amah leitung mite nuntak banga ci le sa hong nungta mawkmawk hi lo hi. Tuni in ah i etteh dingin ah tuni in ah hong nungta ahi hi. Tua khit tak ciangin ah ama i sihna, ama kipiakkhiatna, mihing a it dan, ama i angsung thu bek khual lo in ah mite a it dan cih khempeuhte zong tuni in ah eite i sep theih ding le eite i zuih theih ding, ama i nungzuite in ah tua khempeuh i theih theih nading amah in ah example hi in ah, tua hong lahna khempeuhte zong bang hang hiam cih leh tua Pasian le eite i kizop kik theih nading a thu hong lakna ahi hi cih pen tuni in ah i muh theih ding thupi mahmah hi. Tuni in ah i nuntakna eite pen Pasian tate hi hang. Pasian tate i khit tak ciang bangmah a haksa om nawn lo hi. Pasian in ah a Kha Siangtho eite hong pia khin hi. I cihsa zel mah bangin ah tua Kha Siangtho in ah na khempeuh a sem thei Pasian, tua Kha Siangtho hangin ah eite na khempeuh hih zo hi hang. Paul in ah a gen mah bangin ah Pasian hangin ah, tua Kha Siangtho, tua Jesu hangin ah na khempeuh ka hih zo hi a cih mah bangin ah tuni in ah zong eite tua mission, tua ministry ahi Jesu in ah a nungzuite a piak ministry pen tuni in ah eite tungah zong om a, tua Jesu tawh a kizom nai lo khempeuhte pen Pasian tawh a kimuh kik theih nading ah ei zong Jesu mah bangin ah a kilemsak dingin ah tuni in ah eite zong hih leitungah Pasian in koih ahi hi. Tuni in ah eite a mawkmawk hi lo hi hang. Tua mah bangin ah hih Jesu eite master, eite siapipa in ah tuni in ah hong vaikhak thu khempeuhte eite in ah sin in ah amah etteh in ah nungta in ah minam tampi takte, mawhna sungah om lai mi tampi takte Pasian kiangah a puak zo thei dingin ah tuni in ah na nuntakna Pasian in ah hong zang ngiat ta hen. Amen.